dak bagus. Sekali lagi. Ya, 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 ya. Ah, tepuk tangan dulu, sayang. Iya. Sehari ini, hari ini, mano ini? Pagi, petang, sore, singgo kato, sepi senyap. Nah, ini restoran Warung Mak Nyenyes tercinta. Tepuk tangan dulu. Iya. Kito nak tanyo dulu, Ken. Ini, oh, ini alangke belagak-belagaknyo. Cubo kito pagakke dulu. Kakak, oh, bedak kamu tebal nian, Kak. Sape name? Apriyadi. Apriyadi, lah bebini dulum? Sudah. Sudah, sudah, dak boleh diganggu berarti. Ayu? Fitri. Oh, sasakan kamu, yuk. Pecak Syahrini. Pecak Syahrini. Syahri Luso lain lagi. Nah. Kakak, sape name? Dani. Dani. Oh, besak tinggi. Dandi. Dandi biaso bae, yo, jangan marah. Iyo. Ade, sape name? Rapi. Rapi, Rapi Ahmad. Iyo. Iya. Sehari ini, oh, yo, baju hitam, eh. Nah, sape name koyong, Kak? Dak Deh. Dak Deh, dem, Dak Deh. Iye, hari ini, ye, kenalkan, name saya, eh, jangan name saya. Name aku, ya. Mak Nyenyes tercinta. Nah, jadi besok-besok men nak bejajan di sini gampang. Nah, cuman aku ni lah nyingok belagak galo sehari ini yang datang. Ini dari mana ini? Dari tadi? Dari tadi, belum jajan, eh? Iyo. Bejajan boleh, berutang dak boleh. Nah, cuman aku nak nyingok yang belagak di ujung. Yang bekalung, baju putih, sini, sini. Iyo, dirimu, maju. Nah. Iyo, mano musiknyo dulu? Belagak besak tinggi, idak bekacomato. Iya. Siapo namo? Andre. Andre, biaso be Andre, iyo. Buka dulu masker. Wah, belagak. Andre, aku nak nanyo, Andre. Kau ni besak tinggi belagak, eh. Cubo kito main itung-itungan dulu, Andre. Satu tambah satu sama dengan? Dua. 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 Bener dak satu tambah satu sama dengan dua? Salah. Jadi berapo? 11. Oh, tambah salah parah budak tu. Iyo. Tapi bener, satu tambah satu sama dengan dua. Sama seperti kamu dan aku menjadi kita. Iya. Namanya tadi siapa? Andre. Namanya tadi siapa? Andre. Namanya tadi siapa? Andre. Oh, bukan budek. Bukan budek. Aku ingin mengenal dia lebih jauh. Iya. Sekarang tahu dak kamu, ye? Nah, yang belagak sikok nah. Maju, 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 maju. Sini, sini. Sini, sini. Tadi satu tambah satu sama dengan dua. Nah, ini berhubung besak, baru aku tanya lagi. Satu tambah satu, ngadep sana sayang, kamera masuk TV. Mak, masuk TV, Mak. Nah, itu, eh. Iyo, sini sayang. Nah, iyo. Satu tambah satu sama dengan? Dua. Dua. Salah. Satu tambah satu sama dengan tiga. Kamu, aku, dan anak kita. Iya. Sekarang apa perbedaannyo, ye? Dirimu dengan Mamang Bakso. Tahu dak? Tahu dak? Namanya tadi siapa? Taufik. Taufik. Apa perbedaan Taufik sama Mamang Bakso? Apa? Agak-agak parah budak belakang, eh, yo, eh, hati-hati dak begaje balik ini. Iyo. Dak tahu. Perbedaan Taufik samo Mamang Bakso. Kalau Mamang Bakso dipanggil, "Mang, Mang, sini, Mang, sini, Mang." Tapi kalau Taufik, "Yang, Yang, sini, Yang, sini, Yang." Silakan duduk, Taufik. Iyo, iyo, balik ini ke putusan caknyo, eh. Iyo. Agek dulu, Andre. Iyo. Ai, Andre ni. Nah, sekarang sikok lagi. Sikok lagi pertanyaannyo, Andre, ye. Cubo ado dak pantun, Andre, untuk Mamak Nyenyes? Dak katik. Ya sudahlah, duduk be lah, Andre. Dak katik, berhubung dak katik tadi. Nah, iyo. Jadi, pemirsa, tepuk tangan dulu kita, sayang. Iyo. Sehari ini, sehari ini, ye, sepi. Wong banyak berutang, kamu tahu dak? Semenjak, yo, wabah Covid ini, eh. Kito ni bukan bae dari kawan-kawan, oh, dodok, iyo, cak nak marah, dodok, dodok. Nah, iyo, dodok, dodok. Iyo, bukan cuman kawan-kawan dari dunia musisi ni bae, kami-kami warung ni sepi galo. Nah, jadi yo harap maklum bae sebenarnyo. Cuman aku ni dak minta banyak, jangan banyak berutang bae. Iyo, banyak berutang yo taulah dewek, eh. Rai-rai pecak nak manas galo, iyo. Oh iyo, sekarang, oh iyo, kamu ni tejeger sini apo gawe? Coba tegak dulu, tegak dulu. Iyo, tejeger sini apo gawe? Aku nak ngetes dulu kamu ni, dak, eh. Suaro kamu ni pakam apo idak? Melawan dak kamu ni? Oh, Boyan cubo nian. Ah, cubo goyangke dulu. Biasa, Mas. Het. Het. Hei. Maju, baju kuning, maju, maju. Sini, sayang. Sini, sini, sini. Buka masker. Terima kasih, Ayunda. Wah, ini kalu manggil yang belagak nih, nak betanyo dulu. Iya, siape name? Siape name? Zaki. Zaki. Zaki, Zaki. Oh, bukan, eh? Iya, Zaki balik mano? Balik rumah, eh? Balik jauh. Oh, balik jauh, iyo. Bukan balik rumah. Palembang ujung. Palembang ujung, Palembang coget. Iya. Zaki, aku nak nanyo, eh, galo-galo nak betanyo. Apo perbedaan Zaki ni dengan bunglon? Nah, apo perbedaan dirimu dengan bunglon, Dek? Siapo pacak nyawab? Siapo pacak nyawab? Caknyo yang ujung situ pacak jawab. Apo? Apo perbedaan dirimu dengan bunglon? Sini, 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 sini. Iyo, payo, gancang. Paling dicoget dah ni sudahnyo. Iyo. Apo perbedaan si Zaki ini samo bunglon? Hot, hot. Oke, apo perbedaan si Zaki samo bunglon? Kalu bunglon pacak ngubah warno. Iyo, kalu Zaki? Kalu Zaki pacak ngubah benci jadi raso sayang. Wah. Bukan itu bae, bukan itu bae. Kalu bunglon pacak merubah warnonyo di mano dio bepijak, tapi kalu Zaki pacak ngerubah keturunan makcik. Iya. Cubo ado lagi pancelan, siapo nak maju? Aku pantun. Ajo, payo. Beribu-ribu pohon beringin, iya, hanya satu si pohon bambu. Iya. Saat malam terasa dingin, cuman adek yang aak rindu. Iya. Boleh, boleh, boleh. Sikok, sikok, sikok jawabannyo. Biasa, biasa, boleh. Beli koran langsung, beli koran langsung dibaco. Kemaren lebaran, hari ini kito caknyo begoco. Nah. Boleh duduk dulu, duduk dulu sayang, terima kasih. Ai, balik lagi ini masih ke proses, ke proses, yo, sedih menyedih masalah covid ini dak ye? Masalah covid ini. Dewean, sepi. Banyak wong mabok nambahi budak ini. Datuk Hulubalang. Nah, lantak. Bagaimana tentang kerajaan kita? Duli Paduka Tuanku. Suasana kerajaan sekarang ini sedang menurun. Kadang-kadang naik, kadang-kadang menurun. Up and down, up and down, up and down, up and down, up and down. Hei, mabok. Warung ini bukan kerajaan. Dio mabok. Hei, banyak covid, banyak mabok ini. Baik, baik. Saya terima laporanmu. Kalau begitu, bagaimana tentang rakyat kita? rakyat kita kalau tugas itu belum saya selesaikan, Paduka Tuanku. Apa? Belum terselesaikan? Iya, Tuanku. Kalau begitu, saya perintahkan kau untuk pergi menyelesaikannya. Baik, Tuanku. Oi, kamu ni minum obat dak? Minum obat, baju tengah hari panas, bekawat-kawat mak ini. Kalu tecocok di edong. Iya, ya. Aku ni baru inget, kito ni bukan pentas. Iya, ada penonton banyak nah, bukan pentas ini. Oh, iya. Maklum kelah, lah lamo aku dak ngejob. Iya. Jadi intinyo buntu, budak ni katek duit. Tapi selamo aku di sini, aku ni pangeran. Pangeran? Iya, jadi harus menghormati seorang pangeran. Pangeran apo dio itu, kaki ayam itu? Bukan, bukan. Aku alangke dak ininyo, celako nian jadi yang naskah itu. Kau pangerannyo celako. Alangke burem pangeran, tidak. Katik-katik dio ngomong ke ini kaki ayam, kaki kunian ini, katik-katik kaki ayam. Lah, kaki ayam. Kaki kunian. Kaki ayam. Hei, hei, kau ni sekolah dak? Mandi belum? Rait, rambut cak besabun-sabun, mandi, begoyor. Ai dah, maklum kelah, oi. Aku ni lamo, Mak Nyes, idak ngejob-ngejob ini buntu. Sian aku. Mano zaman corona ini, dak pernah aku dapet ke duit. Oh, ya. Iya, jangan dan tawek gorengan yang lamo be belum tebayar, nak nawek gorengan lagi. Jadi, semenjak corona ini kito ni keno galo dampaknyo. Kau, cak mano kau? Keno jugo? Jangan ditanyoke lagi tu. Jelek nah, Dek, reko, Dek, jangan cak itu, Dek. Dak lemak ni. Iyo. Ngapo? Eh, kau masuk sewet kau, neman nian. Iyo. Iyo, ya, ya, aku ni payah nian mak ini hari sekolah ni. Ye, sekolah daring tecancang depan HP, ye. Heeh. Nah, kuota aku habis. Mano pulo kato mak aku, duo tambah duo itu samo dengan empat. Tapi aku belajar tigo tambah satu, empat. Nah, iyo nian, ini, ye. Uwong ngongah ini ado 33, ini nambahi 34. Tapi, Mak Nyes, bener jugo uji dio. Lah bener, samo bae, dasar ongak, dak nak naek, itu nah. Tapi, Mak Nyes, aku boleh dak? Biasolah. Apo? Makan. Nah, ini nak kantong aso, kok kunyah dak habis-habis ini. Kenyang kau lah. Tapi, Mak, ini, Mak Nyes, aku ado, apo ye, teka-teki untuk Mak Nyes. Nah, payo, payo, payo. Mak Nyes, planet apolah, Mak Nyes, yang paling indah? Planet apo yang paling indah? Iyo. Apo dio? Dak tau. Dak tau. Planet yang paling indah itu, Mak Nyes, adalah planet bumi. Karena di dalamnya ada Mak Nyes, saya, dan cinta kita. Digoyor, yo. Heeh. Ada lagi, boleh aku nak denger, nak denger lagi, cubo. Iyo, cubo. Apalah, Mak Nyes? Lupo aku, Mak Nyes. Nah, ini dio, men dak baco naskah. Iyo. Bukan, kamu ni ngapo? Kau duduk dulu di sini apo nah? Ayo, ayo. Nah, kamu ni beduo ngapo? Pedio, becak dengar-dengar jadi pangeran. Pangeran dak mandi, rambut serawetan, kau jugo. Iyo. Mak Nyes, aku ni lah tujuh purnama, Mak Nyes. Oh, tuo bangko. Iyo. Heeh. Jadi, dak pernah ngejob. Jadi, aku ni tebawa-bawa. Kalu dikatoke wong tu tadi, pangeran. Karena dak sering ngejob ini, jadi disebut Pangeran Buntu. Oh, ya Allah, Tuhanku. Bukan, kau tadi ngapo? Oh, ya, aku ni. Ah, asli ini. Nah. Minum dulu, minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini khusus untuk penonton ini, kagek. Ya, tepuk tangan dulu, sayang. Batuk lagi. Jadi, cak ini. Kamu galo-galo ini, maju ke sini. Kamu galo-galo ini, ye, sekolah baek-baek, pecak kau, pecak apo, kurang ngejob, ye, ngebecak di depan banyak. Melok mamang ini, nah, mamang ini kurang, eh, kurang. Bagian apo? Cibot, kicikan botol, eh. Nah, kau melok. Iyo. Jadi, Cak ini be, kamu baliklah dulu beganti baju, mandi, maong, sudah. Aku pening, kagek baru makan. Warung, cobalah, sana, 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 sana. Ya, ya. Eh, ya, ya. Oh. Carulah tuo deh. Eh, dah. Hei! Berasan! Cantik! Nak berasan, wong cantik ke sini. Kredit, kredit, kredit. Ya. Oh, hidup. Oh, iya, iya, iya. Hidup ni lah saro ditambah-tambahi. Tadi si Onga, ini si Burik. Duh, ya Allah Tuhan. Mak Nyenyes. Iya, oi. Apa pantun? Aku perasaan neman nengok tukang kredit dak Onga main ni. Iyo. Aku ni dari pucuk memang agak rongak. Dari bawah lebih rongak lagi. Ya. Bukan dia bawaan hari ni. Hah? Bawaan. Aku ada pantun. Apa ya, Pak? Makan serabi di pagi hari. Iyo. Ya. Serabi dimakan, dicueli. Eh, aku ni wong datang ke sini. Ya. Aku nak nagih utang hari ini. Oh. Untung bae nyambung juara, nyambung kupekik gini dengan aku. Iyo. Sekalian aku tu nawarke. Nawarke. Ini ada bentuk baskom model baru tu. Heeh. Nah, ini baskom yang kubawa. Udah katik tukang ini, tukang kredit mau koper. Oh, Tuhanku, muat ke pedio ini. Usah, jangan salah. Ini baskom bukan sembarang baskom. Bisa banyak kegunaan. Apa dia? Kalau hujan, pacak untuk ngopi. Terus, kalau lagi katik tembok, pacak jadi tembok. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Idak doh, dak banyak-banyak. Aku ini gila haya namonyo. Tiga lagi, Mak. Tiga lagi. Kalau mencurigakan ada pembeli, ini CCTV. Apa dia? Taruh ke kerai. Nah. Nah, kan. Oh, ya. CCTV ni. Bukan ada. Jadi, kreditan kemarin tu kan aku lah lunas perasaan. Datang lagi, datang lagi. Nyeger, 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 nyeger. Nyeger. Pemain pergi. Mak, nyeger dulu. Oh, Tuhan, aku punya warung ini. Iya. Aku tu bukan apa. Ini ni kualitas terbaik. Anti pecah kalau dibanting. Iyo, men dak dibanting. Oi, dak. Cak mano? Ah. Hari ini ni datang sini ni diskon. Diskon berapo? Hah? Diskon tiada bayar. Beli satu dapat satu. Iyalah pulak belinyo sikok. Tak kena marah. Aku dah berkeliling-keliling, Mak Nyenyes. Aku ni tau lah dewek, eh, zaman mak ini hari. Pandemi melanda. Oh, benar ni. Iya. Di sana, di sini kena pandemi. Coba pikirkan, Mak. Bukan apa-apa ya, ya. Heeh. Mang kredit, ya, jangan cak ladas igo, kagek aku tu bukan gaji langsung tanda tangan, selesai, besok dak nyambung. Iya. Aku tu sudah, eh. Mas aku tu dengan memakai pakaian yang cerah ceria ni biar hati aku berbunga-bunga. Ah, yang pecak neman. Iya. Bukan dalam kantong ni bedio isi. Waduh, macam-macam. Apa dia? Buka ke dulu. Aku tu bawa centongan. Centongan. Oh, centongan. Kalau bahasa kita kan centong. Kalau luar negeri centongan. Centongan. Yang mana ni centongan? Macam-macam. Oh, coba jingok dulu. Ini yang anti patah. Anti patah apa? Kalau dari gebuk. Oh, ini lemak, mabet budak SD tadi nah. Memang bisa nak berutang. Empang. Nah, iya. Apa dia? Oh, Yanti dan Dudi. Oh, perkawinan. Souvenir. Woi, katek apa? Souvenir yang dijualnya. Nah, ini, Mak. Apa itu? Kalau dia nyampak dak berbunyi, Mak. Berbunyi masih. Iya, pekak berarti dia ni. Iya. Oh, ini belum disetel. Bukan, ngomong-ngomong, kamu dapet dak yang apa, bantuan-bantuan dari wong yang kayo itu no? Yang mano? Dak tahu ada bantuan. Hah? Ada bantuan. Eh, eh, meringam. Belum, belum sini. Ngutang rai kamu nih, memang belum, ini belum di-launching, baru hari ini buka. Iya. Jadi bantuan di mano? Ado bantuan katonyo tu, cubo duduk sini dulu. Aku tahu kamu tu saro. Duduk, iyo. Saro lah tuo, eh, kalu kagek telabo kan dak, eh? Iyo. Aku juga bawa obat-obat, apa namanya, untuk melangsingke. Melangsingke. Jadi Untuk memang ini melangsingke. Aku tu bukan apa nyontohke bae, bahwa ini tidak bagus menurut Meni. Iya. Jadi kalau nak make obat aku tu langsung dipoles, langsung, langsung. Langsung, langsung, langsung mak inilah weh. Iyo. Cuman bukan, dapet dak bantuan? Kamu dapet dak bantuan? Di awal bae aku dapet, main Mary, dak lagi. Kalu aku, Mak Nyes, dak dapet nian samo sekali, Mak Nyes. Nian kau. Iyo. Mak Nyes. Kau galak ngolah. Mak Nyes, kalau aku ni kan, awak wong, apa namonyo, berado. Eh, berado. Nah, kalau lain wong ini dak tahu, wong cak susah ni, Mang. Bukan. Budak ini, kau dapet dak? Dak dapet lagi. Eh, kau galak ngolah, kau di sekolah galak pucuk batang masalahnyo. Iyo. Dak dapet nian kau? Tanya yang memusikin. Bukan. Mamang, Mamang, kamu dapet dak? Ya iyo dapet bae, yang ngecek kepala. Dapet, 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 dapet. Dapet, dapet. Dapet. Dikit. Oh ya Allah. Ngapo budak ujung sini men melawan iyo? Cak men ujung terus iyo. Jangan salah, kita nama kita dak dipake lagi. Iyo. Bukan, eh. Aku ni dapet kabar berito, katonyo memang bantuan ini ado. Ado memang? Ado. Nah, bagus sih. Iya. Aku kemarin tu pas lagi turun dari mobil, ado bantu. Mak. Bantu apo? Ya, aku bawa barang banyak, dibantu turun. Ya, terus? Itu bantuan kan? Nah. Tuhanku. Kamu dapat dak bantuan? Dapat dak? Dak dapat? Dak dapat. Ngapo kamu dak dapat? Dak dinjuk. Iyolah pulo dak dapat, memang dak dinjuk. Oh, ngak, dah payah. Jadi, kito ni nak betanyo dulu, siapo yang metuke bantuan ini ni? Tapi ngapo dak keluar di kito? Biasonyo pemimpin setempat, cak Pak RT. Iyo, itu tu yang ngenjuk tu wong kayo. Iyo, kato kabar ni. Iyo, woi, bebunyi, oi, lah begaje kamu ni ke depan. Begawe. Saro nyari duit ni, dah, dah. Mak Nyanyes, Mak Nyanyes tahu dak dengan Michael Jackson? Oh ya, tahu itu, mantan. Nah, Whitney Houston. Oh, mantan kali. Michael Jackson lah almarhum, ya. Iya. Nah, Whitney Houston. Dia kalau bersih gigi pakai minyak. Oh. Apa kau? Oh, Tuhan. Cubolah dulu. Iyo. Men belagak aku, aku nak nyobo, iyo. Ini murah, weh, 5.000, eh. Ade aku kasih. Mogo kau njuk, aku dak galak. Aku ni, eh, di sini ni tukang kredit ni tigo kali bayar. Pagi, siang, sore. Oh, kau bunuh bae wong, iyo, ambek lading. Nah, iyo. Tapi itulah, ya. Heeh. Aku kalau pacak aku nak keliling lagi, ya. Ha. Heeh. Tapi ado, masih ado barang aku belum laku, beli lah, Mak. Apo dio? Berapo? Aku ni zaman buntu, zaman covid, dak galak aku ai dah. Bukan apo-apo. Ini apo? Mikrofon. Mikrofon apo dio? Nak nyanyi. Nyanyi. Dak ado, dak ado nyanyi. Speaker, speaker, ya ado rumah. Kau tu nyual barang wong. Mang, aku boleh dak, Mang? Apo? Aku. Awak kan kredit, kredit. Iya. Sudahlah, utang di sini belum bayar, nak kredit pulo. Sebenarnya aku ni punya juga utang kreditan. Kalau boleh nambah lagi. Eh, nambah, ih, kau tu bukan nak bayar, ih. Iyo. Sudah, mak ini bae. Kalau kamu galak, kamu cari, cari sekarang kan lagi rame cari uploader. Apo dio dah ngomong besar. Jaringan, jaringan. Oh, jaringan, iyo. Link, link. Link. Nah, ini bukan ke Amerikaan lah tuo, jadi ngomong saro. Iyo. Kalau kamu dapat sikok, lagi kamu dapat hadiah sikok. Kalau dapat sikok, hadiah sikok, sudahlah. Ya. Dibudikenyo, ya, dibudikenyo. Kalau mak itu aku nak keliling dulu. Eh, sudah. Aku nak minta kopi agak kental sedikit, ya. Oh, ya Allah. Jangan encer. Ingat, aku keliling dulu. Ah, musik. Bayar, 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 bayar. Meloklah dulu, meloklah dulu. aman, wajib imun. Berolahraga riang gembira, mencegah kita jatuh sakit. Makanan bergizi tiap hari, tidur cukup itu pasti. Dan janganlah panik, berdoa tiada henti, wajib iman aman imun. Pakailah maskermu, jagalah jarakmu, cuci tanganmu selalu. Kita raih bahagia dengan iman aman imun, badan sehat bangsa kuat. Kita raih bahagia dengan iman aman imun, badan sehat bangsa kuat. Oh, lah tadi kelingan putriku dulu no, joget seperti ini. Wah, memang mantep-mantep, Bah, kita, Bah. Wah, iya, ya, siap. Besok aku tutup be warung ini. Mangko dak lagi nambah-nambah banyak yang. No, ini nambah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ayo, dak katik bayar hari ni, bekeringat aku. Pringisi. Nah, primitif kau dikatoinyo. Primitif ujinyo. Pringisi. Nah, ringisi, ujinyo. Ngisi, ngisi. Ngisi, bukan ngisi apa? Pringisi, Mbah. Permisi. Oh, pekak. Oh, permisi, pekak. Iya. Alah, pekak, pekak. Mang, idak geli apo Mbah jadi cocok-cocok ini? Ini salah satu cucung yang kurang ajar. Durhaka. Iya. Aku ini ya, Wak, ya, dilahirkan dulu dari Simba ini. Oh, Mak, bukan Simba betino lahirke. Ini kan sponsornya bae. Walah, ya, ya, aku lanang, ya. Ya, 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 ya. Ini aku tuh mau minta minum. Oh, minta minum. Boleh, boleh, boleh. Es teh, ya. Woi, yang jualan siapa? Dak apa-apa lah, Mak Nyes, kami bantuin. Iya. Oh, dah, ya, dah, ambek, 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 ambek. Mak Nyes, oh, minta es teh yang paling panas. Oh, iya, es teh? Yang paling panas. Oh, yang paling panas. Kamu minum es teh, nyingok rai budak duit kau ini panas hati kamu. Yakin lah. Iya. Masa minta es teh, kopi, kopi terus kayak gitu ya. Ini warungnya idealis dan ekonomis. Minimalis sama ekonomis warungnya cuma kopi sama roti saja, Mak Nyenyes, ya. Ah, ya, siap, siap, siap. Kamu lemak, Pak Topeng. Banyak ini keahlian. Main ke itu yo, main ke boneka. Budak ini keahlian jugo banyak. Men dak berasan ngutang kamu beduo ni. Iyo. Nah, minum, heeh. Tapi, Mak, ini hari Mak Nyenyes sedih. Iyo, iyo, dak seperti dulu lagi. Apo? Sepi, dak ada yang nanggap, dak bisa dongeng lagi. Lah, PPKM ini. Iyo, iyo. Eh, Mak, Mak, nak terbang dak, Mak? Terbang dak? Terbang. Oh, Cik, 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 Cik. Sudah, Mbah, dia tuh memang seperti itu, Mbah. Kan sering hujanan nih. Aku tawar ke kredit. Ini jas hujan. Sejak kapan seperti ini, ini jas hujan? Pas dunia memang terbalik. Ini kan, Mak, ini cara Ada kelebihannya, cara pakainya. Ini potong di bawah, tinggal masuk ke bae. Ya, basah masih sama bae. Atau kalau dak ini, Nah, masuk ke sini. Bukan. Ini apa namanya, Pak Topeng ini dari mana? Aku ini dari jauh, Mak Nyenyes. Dari Sragen. Sragen. Merantau ke Palembang ini kemarin-kemarin tuh dongeng. Dongeng. Nah, tapi sekarang ini sudah PPKM seperti ini. Oh, anak-anak mau dengerin dongeng itu. Lemaknya dikoncet rainye. Sekarang ini yang sudah susah. Jangan. Eh, Dek, tenang dulu. Jangan sirah dulu. Duit 1.000, ya, dengan duit 1.000 bisa dapat sirup, gula, saho. Oh, pacak sabun. Masih. Masih pacak. Sekarang sudah ndak bisa. Bisa. Ndak bisa. Bisa. Kalau duit 1.000 itu bisa, nak dapat baju, celana, iya. Tapi matikan CCTV. Bisa, bisa. Masuk dalam toko. Itulah maksudku tadi. Itu bahan aku yang dipakai sama ini jadi ndak lucu lagi ya. Iya, ya itu tadi hanya ada CCTV. Tapi tidak hanya itu saja. Bukan hanya CCTV. Kabarnya itu ya, sudah dapat bantuan itu orang-orang itu. Nah, benar, dapat bantuan. Sibuk bebisik. Di sinilah suara kita terdengar sampai ke mana-mana. Oh, berarti ngomonglah. Kita harus berdiri. Di situ tidak ada mic. Oh, tidak ada mic. Oh, iya, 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 ya itu tadi ya. Kalau jalan sekarang kan ada CCTV. Ya. Terus ya itu tadi, terus dengar bantuan itu kan tidak sampai. Nggak sampai katanya tuh. Nah, itu saya makanya ke sini. Pengen memastikan apakah bantuan-bantuan itu sampai apa tidak. Alah, Oh, ya Allah. Sampai sini asli. Bukan apa. Kamu nggak merasa tidak? Nggak merasa sampai. Itu apa? Hawo Pulau Amerika caknyo, oh, bukan. Sejak kapan aku ini bau? Idak. Idak, idak bau, hujan bae, cuman basah kami. Becek. Lek, Pak Topeng, kabarnyo pacak nyanyi. Oh ya, coba nyanyi dulu, rengek. Rengekkan dulu. Nyanyi ya. Ayo, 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 janda. Ya. Nada. Oh ya, nada. Hu, hu, hu. Ya, ya. Hu, hu, ayam jago. Hu, ayam jago. Eh, habis, eh. Eh, habis. Bukan apo-apo, aku kesian nyingok budak duo ikok ini kok. Saro nian nyari duit eh belakon eh. Lanjut, cak mano jadi Pak Topeng ini, mak mano bantuan ni ado nian apo idak? Ya, kabarnya itu ada, cuma aku pengen dongeng, aku ini kan pendongeng sudah lama. Oh iya, iya, boleh, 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 boleh. Pengen cerita-cerita kayak gitu. Boleh, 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 Pak Topeng. Diundang mendongeng, lantak PPKM ini. Tadi aku mau bercerita. Iya, cerita. Cerita. Ceritanya ya. Ceritanya tentang Rama dan Sinta. Wah. Sinta. Aku Rama. Aku Rama. Pada zaman dahulu, berkisahlah seorang kesatria yang sangat ganteng namanya Rama. Datanglah Dewi Sinta, ucruk, ucruk. Besak gaji aku ni diam-diam. Eh, Rama, ada yang menggangguku. Oh, Rama, dengarke dulu, iya. Rama pun menjawab, "Siapa yang mengganggumu?" Anu, Rawana. Oh, Rawana. Maka memintalah bantuan si Sinta pada Anoman. Eh, Anoman, begawe. Nah. Tenang, Anoman. Anoman, begawe. Anoman. Ya Allah, cocok deh rai kau sudah. Iyo. Anoman. Anoman. Hei. Pongo, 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 pongo. Hei. Lagi lu. Ini ceritanya apa ini? Gak tahu, iyo. Penting begawe caknyo kito ni. Iya, iya, iya. Ya, kangen loh ya, Mak. Sudah lama nggak cerita seperti ini kan. Coba dikit lagi, ditambah lagi ceritonyo. Jangan dak begawe dari tadi, coba. Iya. Jadi, si Anoman tadi membantu Satria Rama untuk menyelamatkan dari Rahwana. Ini Rahwana, ini Rahwana. Ai, biarlah dicolek Rahwana be, burik galo itu, biarlah. Aku dicolek be, genti. Oh ya, diculik, diculik, diculik. Iya, diculik. Rahwana menculik Sinta, kemudian diselamatkan oleh Anoman. Dak usah, dak usah. Dak usah diselamatke, biarlah sama dio be. Dak usah diselamatke. Genti be ceritonyo. Cintanya kegalakan. Ya sudahlah, kamu nek kawinlah sama Rahwana itu. Udah ya. Ya. Ah, kegalakan ya. Jadi ceritanya ni happy ending ya. Iya. Bukan, kita ni balik lagi ke ini nah, ke video bantuan ini. Aku ni warung lah sepi segalo macem. Yo, mestinya kan ada bantuan sudah disalurkan pada masyarakat dari Pak Hartawan. Ini caknyo kito tanyo Pak RT. Cubo mano Pak RT? Ndak lewat-lewat dari tadi. Mano? Nah, cuma mak ini belum, aku tuh belum mau ngomong ke yang Mak Nyenyes. Mak Nyenyes itu sebenarnya jualan apa sih? Itu jual gorengan, cuman idak ado dipersiapkan untuk yang ngutang. Jadi mak ini, Mak Nyenyes, disinyalir, ya, bantuan itu berada di warungnya Mak Nyenyes. Oh. Coba saya rasakan dulu. Oh, nggak usah dirasakan. Iya, minta tulung ya. Saya rasakan, saya tahu itu mana rasa bantuan, mana yang tidak. Oh, cak itu. Boleh? Bantuan. Oh. Coba. Bantuan. Bantuan. Sedap, eh? Bekas gigimu ni. Gigiku ini penuh dengan berlian, jadi aman. Bukan, rasanya seperti keju. Masin-masin, ya. Jadi isi keju, ya. Bukan, Mak Nyenyes. Tapi dari Mak Nyenyes sendiri sudah menerima bantuan itu. Jadi balik lagi ke bantuan. Kami ni dapet. Cuman ni dak ado sebagiannyo nian. Agek dapet beras setengah kilo. Dari mano bantuan beras setengah kilo? Bihun kagek no, segeprek. Apo dio? Taruh di dalam. Dibungkus plastik dak? Idak. Ado aku jual. Bungkus plastik. Dah, kasih. Iyo. Jadi mak itulah, idak katek bantuan tu yang benar-benar tu dak katek. Dio ni dapat, dapat tengok deh? Dapat. Dapat. Kau njok mak kau dak? Tidak dong. No, bagus kau ni, iyo. Juga belum dapat. Iya. Walah. Ini mas-masnya ini semuanya yang senang terus, gembira terus, bahagia. Bukan gembira terus ini, Pak. Terpakso bae. Iyo, nyari duit kito, iyo. Kok wajahnya sedih tapi tertawa terus, nyanyi terus. Iya, contohnya seperti penonton nih. Bahagia. Bahagia. Apa? Tergoda. Terpaksa. Tapi Pak Topeng, memang bener aku ndak dapet nian, Pak Topeng. Ini mesti harus kita usut. Nah. Aku nak keluar dulu, aku nak menyelidiki. Carilah dulu, carilah dulu. Iya, carilah dulu. Kau ni mandi, tak mandi-mandi kau ni. Mandi dulu, mandi. Mandi. Jangan mandi-mandi, mandi kau. Woi. Eh, budak-budak ini. tengok gaya. Kenalke, ini Pak RT yang kayo rayo. Tengok, cincin Pak RT meretep. Tandonyo, Pak RT kayo, jangan mau. Bekato kayo, utang labak. Bayar utang. Oi, cincin tu, cincin tu apo dio itu tu, cincin Mang Kardi belakang, kamu mbek, eh? Oh, kamu ni. Lah tekato di Palembang anget ini RT ini, ini dewek RT yang paling kayo rayo. Katik lokaknyo. Pak RT, betulan aku datang, Pak RT. Ngapo? Bawa proposal. Proposal apo? Kadang tukang kredit ini nganterke proposal. Dari penyempitan sungai sampai pelebaran sungai pacak. Loh, mak mano itu? Sungai yang ado di gambar. Oh. Gambar-gambar. Apa itu? Iyo. Coba nyilik dulu. Coba apo dio? Ah, Pak RT. Tinggalan, Pak. Noh, mano? Tapi intinyo, Pak RT, aku ni kan jingok di kampung kito ni tempat sampah berkurang. Mak mano kalu kito pengadaan tempat sampah, weh? Oh, itu gampang itu. Kalu ado solusinyo pasti gampang. Yang namonyo sampah menyampah tu pacak ilang galo di sekota Palembang anget. Beleber-leberan. Iyo, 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 iyo. Yo, yo, jangan ngomong solusi, maksudnyo kito dak, nah, proyek. Oh, itu gampang bae. Kalu ado duit ni pasti gampang lah itu. Aku pengen kenal kamu sikok-sikok. Pak RT, iyo, kenal-kenal weh, yang aja pecak nak makan wong. Apriyadi, tau dak kau ni aku ni RT di sini? Ye, ini siapa? Oh, Fitri. Cantik juga kan, ye? Kalau kita ini siapa? Oh, Dandi. Yang ini? Oh, Rapi. Rapi apa? Rapi Odin. Hari ini berkebetulan kamu bawa musik. Pak RT ini pengen nyanyi. Oh, lagu kamu tu kan harus nguasoi, nguasoi lagu kamu. Eh, jangan sembarang. Ini Pak RT berwibawa. Ya, kita harus hormati, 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 hormati. Nah, dan kita harus takuti. Iya, iya. Nah, jadi Pak RT, Pak RT, kalau Pak RT pengen nyanyi, jingok rai dio. Kalau dio rai sedih, lagunyo sedih. Nah, kalau lagi senang main ni, tambah N jadi sedih. Iyo. Nah. Nyanyi apa? Ini siapa namanya tadi? Fitri. Sini, Fitri. Fitri apa Prianto? Fitri ya. Pacak nyanyi dangdut? Fitrianto. Heeh. Hah? Pacak nyanyi dangdut? Nyanyi. Nah, kalau macam itu Fitri, kita nyanyi lagu Gadis atau Jando. Hei! Tapi kaget dulu, kaget dulu, kaget dulu. Aku pengen ngajak penonton, Wiko, sini, sini. Wiko, sini. Hei, hei, mau HP, HP, sini cepet. Cepet, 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 cepet. Oh, maju, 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 maju. Sini, sini. Kita berjoget. Ya, Pak RT ni wong kayo, wong kayo Pak RT ni. Sini. Inilah, inilah, eh. Sini. Nah, tegak sini. Nah, nah, ganteng-ganteng galo. Siapa nama kau? Jiri. Oh, Jiri, Jiri apo? Kau ni pecak wong Tambi. Apo pecak wong India maksudnyo tu? Wong India mirip. Kau ni siapo? Hah? Buka bahasa kau. Kenalan dulu. Oh, siapo? Yuda. Yuda mano? Yuda Keling. Nanda payo nada sudah? Iyo. Oh, iyo. Nah, sekarang, Pak RT ni ngajak kamu bejoget. Kebetulan ini ado pemusiknyo, pemusik ini di Dah begancang Pak RT, kami nak ngingok dah, iyo. Ayo kita nyanyi. Kena marah. Ayo kita joget. Ye, bejoget. Hei! Semuanya buaya. Abang jadi ragu pada dirimu, masa iya? Sudah, stop, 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 stop. Nah, makasih nian kamu sudah pacak ngewangi apo? Pak RT ni joget. Silakan duduk. Balik, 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 balik. Mandi apo? Iyo. Gaya-gaya besak nian. Jadi masalah bantuan tadi nah, balik-balik. Mak ini ya. Iyo, ini nih. OTT. Apa dia? Tertangkap tangan. Lah, sudah, sudah, sudahlah, Pak RT, sudahlah. Apa? Sudah. Kaget dulu pembahasan, sudah, sudahlah. Kaget dulu. Sudahlah. lah. Jangan main begang, aku ni bukan lanang murahan. Iya. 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 Sudah tejingok dengan Tejingok apa tejingak? Tejingak. Tejingak. Sudah tejingak betul. Nah. Bukti sudah ada. Bantuan ini semuanya. Ada, ada, ada. Sudah. Nolongi kamu, sudah sungkan. Kamu pakai semuanya. Tidak. Tidak sampai ke masyarakat. Tegas-tegas ngomong tu, pecak lepet-lepetan macam itu tu. Tegas-tegas. Apa Sudahlah, Mel. Aku ini staf ahli dari Pak Hartawan. Loh. Oh. Aku ini nyamar. Ai, katik-katik, ai, kau macam itu mana? Ah, lagi dulu. Pak Topeng, ayo, Pak RT. Pak RT. Aku meluruske bae, aku benang merah ya, Mak. Maknya sih. Iya. Dia ini ternyata staf ahli Pak Hartawan yang ngenjuk bantuan. Iya. Wong terkayo di kampung ini. Jadi, tapi aku tempo hari bukannya wong ini yang kujingok. Ai, sudahlah, dia lah sudah ini nih intelnya. Sudah. Tanya tiap warga apakah bantuan itu sampai, ternyata jawabnya belum. Tidak, belum, belum. Sedikit nyampenya. Inilah, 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 Pak, eh. Kalau dia ni dulu dienjuk emaknyo makan nasi, malak makan nasi, makan hawo, malak makan hawo, makan sumpah, main lah. Kagek dulu, Mak Nyenyes, eh. Ku jelaske dulu duduk ceritonyo, amen Mak Nyenyes idak tau, mano tau pulo ceritonyo. Nih, kami dak katek yang boleh. Aku ni lah sudah ku, Pak RT ni lah sudah ngenjukke galo yang namonyo bantuan-bantuan tu. Dak ado beras segenggam kamu njuk, mano ado? Nah, kalau mak itu intinyo, bawa saja. Melak, melak, melak. Melak, melak. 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 Inilah, mangkonyo men ado apo-apo dienjuk amanah tu jujur. Nah, apalagi, ya, apalagi jujur pakai kacang ijo, Mak. Bubur. Jadi, lemak kito begoyang dulu. Pempek lenjer. Het. Makan sikok pasti lemak. Pempek lenjer, oi, pempek lenjer. Makan sikok pasti lemak. Bawa balik oleh-olehnyo. Pempek lenjer, tapi ruponyo kita makan bersamo-samo. Hei, goyang bareng yuk. Pempek lenjer, sikok pacak kelenger. Ah, dari musik kemano, nyawo aku kemano ini dah. Mang Cek Bicek, janganlah lupo ngawak balik oleh-olehnyo. Pempek lenjer, cukonyo kan besamo-samo. Pempek lenjer samo cukonyo, kito makan besamo-samo.